Nan dam hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 20 le kum thum Vaupi April ni 7 zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan rak chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Kachin ramkulh khua pahnih ah sac ralhrang nih jet vanlawng pali in bomb an thlak. Myawaddy peng BGF ralhrang sakhan panga cu Lion Battalion panga le ṭangṭi phu fonh nih an kah, ralhrang 85 an thi. Shwebu peng ah bomb thianhlim ah a kalmi Pyosawṭhi pali an thi, pahnih hliamfak an tuar. Patingci peng ah kuva cawk ah a kalmi palik pakhat thah a tong timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Ramchung thawng Kachin ramkulh khua pahnih ah sac ralhrang nih jet vanlawng pali in bomb an thlak. Kachin ramkulh Shweku peng Tungkoh khua le Sithawng khua hna cu sac ralhrang nih jet vanlawng hmang in bomb an thlak hna caah inn kangmi le a rawkmi an tam tiah tualchung mi nih an langhter. Shweku peng chungah tualchung hriamtlai KIA, PDF fong le sac ralhrang karlak ah kahdohnak fakpi a chuah caah sac ralhrang nih jet vanlawng pali in voihnih tiang bomb a thlak tiah an langhter. April niruk chun suimilam pathum tluk ah sac ralhrang nih jet vanlawng pali in voihnih tiang bomb an thlak caah Tungkoh khua le Sithawng khua hna cu inn kangmi le a rawkmi an tam tuk. Mipi nunnak liammi le hliamtuarmi an um ti thawng cu kan thei lo. Kahdohnak zong a fak tuk tiah tualchungmi pakhat nih an chim. A luancia April ninga zongah Kachin ramkulh Sita le Manna khua pahnih hna cu sac ralhrang nih jet vanlawng hna hmangin an kah hna pinah hriamngan in an kah hna i khuachung inn dihlak nawn in an kang i an rawk tiah theih a si. Myawaddy peng ralhrang sakhan panga cu Lion Battalion panga le ṭangṭi phu fonh nih an kah, ralhrang 85 an thi. Karen ramkulh Myawaddy peng Shwekukumyan hmunram ah a ummi sac ralhrang kuttang BGF ralhrang sakhan panga cu mipi hriamtlai ralbawi Major Elsowa hruaimi Lion Battalion le ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah ralhrang 85 an thi, tiah April niruk ah thawngthanhnak an tuah. Tualchung hriamtlai in ralbawi Major Elsowa hruainak in Lion Battalion le ṭangṭi phu fonh hna nih luhhnawh in an kah hna caah BGF ralhrang sakhan hmunpi pawl cu an lak hna pinah hriamthil cheukhat zong an lak chih hna tiah theih a si. April ninga in niruk tiang kahdohnak ah sac ralhrang le BGF ralhrang sakhan panga an lak khawh i ralhrang 85 an thih pinah hliam a pumi 60 leng an si i meithal zun 70 le zun nga zong kan lak chih khawh tiah Lion Battalion nih an langhter. Ralbawi Major Elsowa hruaimi Lion Battalion le mipi hriamtlai ṭangṭi phu fonh hna nih BGF humhaknak hmunram pawl Shwekuku Myaing, Thiwa Palaw, Thikawthaw khuachung hna ah hmun a khuarmi sac ralhrang le BGF ralhrang sakhan pawl an kah hna i an luhhnawh hna tiah Lion Battalion nih an langhter. Shwebu peng ah bomb thianhlimnak tuah ah a kalmi Pyosawṭhi pali an thi, pahnih hliamfak an tuar. Sagaing ramṭhen, Shwebu peng Pyosawṭhi khua tiah auhmi Titidaw khua le Yiphiu khua kar ah bomb thianhlimnak tuah dingah a kalmi Pyosawṭhi pawl cu bomb puahhnawh an tawn caah pali an thi i an hruaitu pa telh in pahnih hliam an tuar tiah kan theih. April ninga zing suimilam 8 tluk ah khuabawi zong a si i Pyosawṭhi lutlai zong a simi Maung San le a naule hna cu a cunglei khuahnih kar lampi ah tualchung PDF phukomh nih bomb an puahhnawh hna caah atu bantuk pali an thih hi a si. Pyosawṭhi pali a thi i minung pakhat cu a tlau. An lutlai Maung San le Tazaw U cu an hliamhma a fah tuk caah siizung ah an kalpi hna tiah Dog Killer Shwebu LBDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Titidaw khua, Yiphiu khua le Ngiongkhan khua hna cu Phyozaw thazaang an chahnak hmun a si i Sac ralhrang hna zong nih hriamngan tampi an chiahpiak hna tiah kan theih. Patingci peng ah kuva cawk ah a kalmi palik pa pakhat thah a tong. Mandalay ramṭhen Patingci peng Aungchianta khua electric mei peknak hmun ah humhimnak latu palik sub inspector pakhat cu kuva cawk kal aa thawh ah a lu ah meithal kah a tawn caah a thi tiah kan theih. April niruk zanlei suimilam 5 tluk ah palik sub inspector pakhat cu thilak in meithal an kah hnu ah a kaptu nih palik pa hriamnam lak zo in a kaltak tiah khuami pakhat nih a chim. A lu ah an kah caah a hmun ah a thi colh. Palik pa nih aa putmi meithal le kuan zong a kaptu pa nih aa kalpi. A ruak cu mi bawmchantu phu hna nih an lak. Hika hmun ah hin Byosawṭi zong an sual ngai. Mi zeiti theih lomi zong an kah hna i an zamtak tawn hna tiah khuami pakhat nih a chim. April ninga lio zongah mi zei si theih lomi hriamtlai pakhat zong nih Patingci khua NLD zung ah lut in meithal puah le zung chung catlap pawl zong a rawkral piak dih hna tiah kan theih. Ramleng thawng Ṭial Thang cu One Championship in aa dinh hnu LFA ah a voikhatnak aa thawng lai. Minthang Aung La N San he hawikom a simi boxing thonghthiam Laipa Ṭial Thang cu America ram ah tuah dingmi April 14 ah LFA Legacy Fighting Alliance puai ah aa thong lai tiah kan theih. Amah cu One Championship in a chuah hnu ah LFA ah atu bantukin a voikhatnak thongh dingin timhtuahnak a ngeih hi a si. LFA aa thonghnak chungah zohchun awk tlak dirhmun tiang a si khawh ahcun UFC ah pehzulh in aa thong kho lai. Ṭial Thang cu LFA puai number 156 nak ah Hanindex he an i thong lai. Ṭial Thang cu One Championship ah voiruk aa thong i voithum teinak a hmumi a si. One Championship he biahrennak a dih cang caah America ram um LFA ah aa ṭhial hi a si. Amah cu atutan thonghnak ah teinak hmu ding zong aa zuam cuahmah tiah theih a si. Philippines ram Khrihfa cheukhat cu Jesuh bantukin vailam ah a tahmi an um lai. COVID-19 kum thum chung ruangah Good Friday ni ah vailam a tahmi an um ti lo hnu ah 2023 kum ah hin Philippines ram Khrihfa hna nih kum fatin an tuah tawnmi Jesuh vailam an tah ning tein vailam ah i tah venak cu an thawk ṭhan cang lai tiah theih a si. Philippines ram Khrihfa cheukhat hna cu kum fa tein Good Friday ni ah Jesuh Khrih intuarnak hrawmpi in mah le mah vailam ah i tah asiloah vainam in mah le mah thisen i chuahnak phunglam hi an hmang tawn tiah an langhter. Jesuh Khrih intuar bantukin vailam i tahnak live drama presentation of Crucifixion of Christ hi Barotex veicu hmunhma ah tuah a si lai. Hi hmun ah hin a zohtu minung thong nga nak tlawm lo an um lai zumh a si. Philippines ram chung caan hman ning cun Vaupi April ni 7 zing suimilam 8 tluk khan khuapi chungah lamzawh in mah le mah fahnak i pek cu an thawk cang lai tiah theih a si. Atu zanlei kan thawng chimnak cu mah vial in kan rak donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook page like and follow le YouTube channel subscribe in rak kan bawm ve ding in kan in sawm hna.